Salut mes amis, aujourd'hui nous allons faire une nouvelle recette. Nous allons faire les madeleines au citron. Bonne idée! C'est une recette simple, savoureuse et inratable. Donc trois adjectifs qui résument bien l'idée principale. Je pense que vous êtes partant, moi aussi. Allons-y! Pour notre recette des madeleines, il nous faut 2 œufs, 5 g de sucre brun, 160 g de farine, 150 g de beurre, zeste d'un citron, 8 g de levure, une pincée de sel. Préparation. Pour commencer, il faut blanchir les œufs avec le sucre. Dès qu'il y a une belle mousse, vous allez ajouter la farine, le sel et la levure et bien mélanger. Versez le beurre fondu et mélangez à nouveau. Ajoutez le zeste d'un citron, mélangez et réservez au frigo. Laissez-le pour 2-3 heures. Ensuite, remplir les moules à madeleine et enfourner. Cuire 6 à 8 minutes à 200 degrés. Sortir, démouler et laisser refroidir sur une grille. Bon appétit mes amis! J'espère que cette recette vous a plu. N'hésitez pas à laisser vos commentaires et vos suggestions. Je vous dis à vendredi prochain avec une nouvelle recette faite pour vous.